believe on what the word is saying. And what the word is saying, it's final, mamfundisi. Akho nto ingapha kwento ethethwa lilizwi. Now ithi iBhayibhile apha, if ubani uKristu Jesu usisidalwa esitsha. Hallelujah. Namhlanje I want to present to you ndithi ndizovuselela ubudalwa obutsha obukuwe. Ukade uzibona ngathi usengulamntu unguye. But there was something supernatural that happened the day you uthatha isigqibo sokwamkela uYesu. There's something dynamic and powerful that the enemy yayireduce in your mind, yayenza ngathi yinto lena engenamsebenzi. But the day you accepted uJesu as inkosi nomsindisi, that was the day you were recreated. And the way you were recreated, kwacreatwa umuntu who never existed before. There's a new man inside you. This man that is inside you, I defeated. I'm talking about the man that is inside. Christ lo amamkelayo uYesu lo amamkelayo, in actual fact wangena nyani kuwe. Ayaya, there's a being inside you owayivulelayo the day osithi wamkela uYesu. I don't care whether you never understood or usenza kuba kokuthethwa, but yena uJesu wangena manyani kuwe. Hey. Ndizovuselela lo muntu namhlanje. Umuntu wangaphakathi. Uthi Paul, uthi kukho umuntu wangaphakathi. uChrist, uChrist ngokwakhe, umenzi wezulu nomhlaba, the spirit of just made man perfect, the anointing eyenza izulu nomhlaba, uYesu qobo wangena kuwe, ulapha kuwe. Oh Jesus. Ngidiliwe tata uMondleki uthetha ndipromise abantu ngezinto ezingenamsebenzi. I realize that mamumfundisi ikhona into enomsebenzi esinothetha ngayo every Sunday, which is Christ, uYesu lapha uthi. Ithi iBhayibhile, in him we live, in him we move, in him we have our being, in him. He's living inside us, but usifihle kuye ngaphakathi. Jesu. The whole gospel kaYesu, it lies there. How much do you understand the one who lives in you? Oh Jesus. How much can you hear the voice of the one who lives in you? Because una voice lo ulapha kuwe. The better you understand him, the better you hear him. The Bible says those who know their God, they shall do exploits. When you know him, hallelujah, it's when exploits are expected to come out. Hallelujah. I'm looking for a word in Imperial City Church. Whether ngutata, whether ngumntana, whether ngumama, miracle workers. Fully miracle workers, because we are born to be miracle workers. Hallelujah.
So ndizorestorisha lo muntu namhlanje. Ukade uzibona ordinary. Usibona ingathi uyafana nomuntu ohamba phansi, owenza into zakhe. Ukade uzibona ingathi unguye. In fact, ubusithi sometimes awunguye but uyazibona practical unguye. Now namhlanje this is a message ezokwenza ubone andingomuntu ordinary. I cannot let this thing happen, and when I confront this thing namhlanje it has to bow, because the one that is speaking with a situation is thy Christ of old. That Christ of old. Inkulu into uJesu wasenzela yona. Siyapasikeni ngo. But ikhona into uYesu owasenzela yona. Jesu wasifaka the very word of God that created the universe. Hallelujah. Wasifaka elalizwi. Hallelujah. Elalizwi la create izulu nomhlaba alincinanga apha. Lilingana twathe nela lithetha kwenzeke. Unothetha kwenzeke. Uwe ngaphakathi. Unothetha kwenzeke. Isibona izolo. Ithandazela omnye utata ongapha eJohannesburg. Ndimjonge efonini. Ndithi ngebreak hamba esemsebenzini. Ndithi ngelunch uzungifonele ngo5 ntoni. La phone. Ndimthandazela efoni ndimjongile uyamanifest efonini. Ndimjongile. Ndithi command. Lord. Uyajubalaza efoni ndimjongile. That's the new creation. I am able to release what is inside me. I don't care by distance. Once in that corner, it is a stove because there's Christ in me. The Spirit of God in me that knows no boundaries, that knows no distance. Damthandazela waphila ngowona ngoba. I'm talking about that Christ. Christ in you is the hope of glory. Hallelujah. Also now hope of everything. Everything seeming ati eyonakele nje. But indeed namhlanje, according to the book of Colossians 1:26, it's the Bible, Christ in you is the hope of glory. Whatever was challenging you, was defeating you, how got defeated? Because Christ in you is the hope of glory. The glory that you long expected, but my valley is going to appear again. Christ in you is the hope of the life that you want to live. Christ in you is the hope of everything that you have in future. The picture yako is guaranteed when you have this Christ in you. There's no wizard, there's no witch, there's no warlock, there's no one who can defeat the ones that knows that they have Christ in them. Christ in you. Christ in you. Zama waphumelela mntu e-university kowenu, but you'll be the first one because Christ in you is the hope of glory. Christ in you is the hope of glory. The glory that was seemingly that is hidden from your family. My God, umzali wakho ebeselahla amathemba, but you'll be the first one who brings hope again. Hope is coming back to you. Hope is coming back to your home. Hope is coming back to your family because of the
wonder lives in you. Oh, Jesus. Offering on Peter. First Peter. I'm not sure whether chapter 1 or chapter 2, but verse 9. It's about you are the royal priesthood. I can tell you one thing fast. The First Peter chapter 2, verse 9. Pretending about this verse, I learn. You are the book of First Peter, chapter 2, verse 9. But you are a chosen race. Mamelani, it's in Bible. We are the chosen race, meaning see race man pin and pin. Tell the Bible I'm catch. You won't believe it, huh? Meaning, I see the Bible, we are the chosen race. So meaning, where's the races? Yeah, it's exactly down free abuyo. So church ndo maybe ungazanga waiva kwenye ngonzo namhlanje pha igqibeleni. Where's the races khona apha emhlabeni? Lena siyiyo thina Dumza. Ayizange ibe khona. Amen. Yes. See, new creation. Amen. So see, created anew inside. Oh my God. Ezinye race usibona ngenkangeleko yangaphandle emzimbeni. Zange baba khona abathandekayo umuntu bathandekayo. Zange baba khona abathandekayo abacreatwa ngaphakathi. Hallelujah. Amen. Singabokuqala thina abadalwe ngokutsha ngaphakathi. Uyakwazi tata usibona ingathi sisengaba abantu besingabi izolo. Kanti asingaba abantu besingabi izolo. Kasamkela uJesu asisafani nomuntu wayizolo. But lento noyibona le because this is mystery. Lento yenzeka ngaphakathi. Uthi ke ngoku Peter, you are the what? But you are a chosen race. Mamelandi nichazele. Le race isiyo. So yake ku eBhayibhelini basho kamnandi kakhulu ngoku. Kumnandi kakhulu. Ndizoya eBhayibhelini ukubonisa into ba si race entshamanyana engazange yaba khona. Uyakwazi umzali wakho xa ijongile yena ubona la mntu wayemzele. Lord. In fact uthetha ordinary nawe. Ingathi ungila mntu omzele. Akayazi if uthe wadibana noJesu. Sekude lebona ikudeleni. Xa udibene noJesu awusenguye la mntu wayemzele. Ubunguye until the day you met God. Jesus. The day you met God, something happened inside you. Some new creation. Into yoba umuntu ngoku tata usifuba all of a sudden unothixo hlala kuye ngaphakathi abandiva Oh, abantu. Jesus. All of a sudden unothixo lapha kuye ngaphakathi. Ayinguye la mntu wayemzele Oh, lo. Jesus. New race, kopini kubekeke. But you are a chosen race, a royal priesthood. Mamelani bangcwele, mamelani bangcwele. Aba bantu singabo, nthethe iBhayibhile namhlanje nuzundiva abanye. Amen. Aba bantu singabo. Kuthiwa siyi-royal priesthood. Neyazi bonke abantu basemkhosini, singabantu basemkhosini. Uthixo ukuthatha uhlupheka tata usifuba. Athi yabona ke ngoku kwamkela uJesu. Hey. Usuke ebukhosini. Amen. Uthi emntwini ozibona ingathi akananto Hey, entazini. Jesus. Uthi ungwase Hey. emkhosini.
iphinde ithi iBhayibhile as long as inkosi sengumntana izibona ingathi kuntwana up until ikhule ibe ngoni operator as intoni iking. Wena usamkela uJesu wabekwa bamufundisi kwicategory yoba ungumntana wobukumkani, usebukhosini, uyintombazana yasebukhosini, uyiqueen ifungumuntu oyintombazana, uyiking ifungumuntu ongutata, bathi uThixo ukunika ubukhosi. You are royal. Ithi I am royal. Yabona ke pha eEngland apho kukwi-queens khona, i-queen iyaxelelwa how to live noba how to treat himself or herself, uyakhazelwa. No wonder besuka kwisikolo zabo nakhona, haleluya, bafundiswa indlela yoziphatha njenge-queens and kings. The mere fact that you don't know who you are, nina niziphatha nje. Khona njalo kuyitwalatha isenziwa njakalelo. Awubona abashaya itwalatha nawe ishaya. iRoyal bathatha. iRoyal. Ay. Ndizovuselela namhlanje. I-kings and queens. Hallelujah. Makathe saza dade umuntu kuwo ngumfana. Ungamqala ezantsi umqhela mphakeme kanjalo. Umjonga nje straight. Yes. Ukonde shema kazazi ba uthetha nabantu. Insindiso bangcolo neyazi ungayiphila kamandi without into yoba woyike. Uyiphile as a life. Hallelujah. Life ibe life yakho insindiso. Jesu. Uqondo shebubudi cabe yendifumene ngokuya ndangikabi khose ebukhosini. Akutsho wena nomphakathi. Abandiva ngoku ndithi uyathetha ubudi ne unalani ba sebukhosini ngoku. Abasebukhosini abantu bancane abadibani nabantu abasebukhosini. Ungafani ba unyana kaPrince Charles angavela dibane nawe nje ungathi usangena apha epalace ujonge ezazi uyothi ukuze ngubani mamakhe lo muntu lo. But thina mama umfundisi, we don't know who we are. Ndine picture yam ndiking ndinje ndithathe nequeen enje ndisebukhosini ndine picture yam ndibhalela intombazana ndithi khandiphi inamba yakho, ndiyakuthanda kujonga kuthandileyo, ndiyakuthanda. Oh God, oh God. Oh hallelujah. It's impossible, Mama Boti. It's impossible because ndizenkunzweni kuze ndizotitshwa ba ungubani wena sister Nene. Ungubani kingdom. Kula kingdom that cannot be shaken. There's a word wena. There's a pronunciation. There's a way you're ngayo. Queens is feeling like queens, yeah. It's just that Mama Mfundisi, we cannot track these queens. Asihlali nani emakwenu. But singalungisa nje kamlapha enkonzweni. Dithi queen. Na queen. Hallelujah. Uhagana njani umuntu onokutywala queen? Umuntu onuka age nje queen. Abathula ngoku iqueens. Siyanyamezela. Ushaya inyamezela. Hello baby. Uthi nawe you don't know ina mntwana belosi.
a people for God's own possession. Khanimeni bangcwele ngicela unzula nje digqithe noba univile noba univanga. Apha bentshilo ngizoqala kwinyanga ezayo irapture zothetha indaba yerapture. Rapture, yes. Noba univanga is fine. Niyabona if usindisiwe. Number 1, une-eternal life. Amen. You will continue to live forever and ever. Especially if you kept confessing these things at this time. Will you pay Ah, Jesus. Uzinike guarantee of eternal life. But not everyone is going to die. Yes. Not everyone is going to die. Some are not going to die a physical death. Some uzothi ehlelele endlini ngenye imini aqiwe ehlelele ukusebenza isadinwe ilamakingi. Ah, Jesus. Fine. Ikhulwa ngubani? Umoya Hayi. kaNkulunkulu. Hayi. Umoya kaNkulunkulu uzabe ezonqanda, ezondiqandela ngenxa yento ezabe isenzeka apha emhlabeni. Jesus. So uzandiqandela. Athi lona kamelanga ayithi go through ezi zifo zabe zilapha emhlabeni. Ne? Uzothathwa ke ube forever with the Lord. Uyohlala nenkosi. But kwi first rapture uYesu akazuhla yaze emhlabeni. Ithi iBhayibheli esamfuma zazi. Kacha yonke lento kwixesha engena kwi series yale. Ithi iBhayibheli uzoma in the air esibhakabhakeni, ne? Those who know themselves, those who kept this word alive every day, confessing it, knowing who they are, living it, Ah, Jesus. they will be taken away. Hallelujah. They will be taken away. Ndicela nindivumele ndiphinde ndiqhubekeke nje. When they are taken away, suddenly apha emhlabeni kuzawubakho into ekuthiwa i-great tribulation apha emhlabeni. So meaning kuzawubakho intlungu apha emhlabeni engazange yaba khona. Sanithilela yonke le nto. Ithi iBhayibhile le ntlungu lena injengonkosikazi xa ezobeleka, the pain. Bazama uyidescribe because izabe ipain whereby abantu they are killed tragically. Izifo zizabe zinquma inyama Hey, zabantu. Abantu bazabe bephila under pressure. Ngicela unzula nje kancinci bangcwele. Masiyeni kwincwadi yeRevelation I think 21. Ngicela nje unzula kancinci because ngisabuya apha andifuna ngenye imini xa nimamele izinto kwezinto nizimamelayo uqonda iword imperial ingaba yona ngokwabantu isencinci but ngokwelizwi Ah, Jesus. ayikho ncinci yona. Cela siye ndifuna isikakhulu la ndawo ithi mamfundisi umtyholi uzojula 1000 years ona until 20 Revelations 20. Ndicela uyiqala abangcwele phaa ekuqaleni. Asifane sizikhile izinto apha eword. Kumele sizikhile izinto apha eword. Amen. Revelations 20 ngibani ozandifundela phaa uverse 1. Momo shata ibrokotosha. Revelations 20, verse 1. The heading says, the 1,000 years. And I saw an angel coming down out of heaven, having the key to abyss and holding in his hand a great chain. Verse 2. He seized the dragon, that ancient serpent, who is the devil, or Satan, and bound him for 1,000 years. Mamelani ke. Now, iBhayibhile isichazela about the time
when there will be intervention kulomtyholi usokolisa abantu. And ithi iBhayibhile, he will be chained umtyholi. And then when he's chained, uzojulwa kwi-bottomless pit. Ipiti lena umnqunya ne omde, so much that awuna end, ide ibe 1,000 years ne. And if I know where I'm going now, kule period yengokuzabe umtyholi ejulwa kwi-bottomless pit, kuzaba kwi-peace emhlabeni Jesus, yeah. for 1,000 years. Hey, No killing, nothing happened. hey. Kuzaba right nje. But abantu abazo enjoya lo moment okanye lo xesha ngabantu, my God, isitha ngabantu babechiliwe during rapture, ngabantu babechiliwe babethathiwe during rapture, abantu babechiliwe during rapture bazabe behleli nenkosi Yeah. bona ne. And then when the angel is binding umtyholi, throwing him to the bottomless pit for 1,000 years, abo bantu abo uThixo uzabazisa emhlabeni again. Right. Ah, Jesus. The full description yala 1 Peter chapter 2 verse 9 le ithi royal priesthood, kulapho izobonakala le ndithethwa leli lizwi. Jesus. Because ababantu xa beziswa nguThixo lo gama umtyholi esehla 1,000 years, xa beziswa ababantu meaning mna ndizabe ndipha. Amen. Ndizabe ndipha mna. Yes, sir. Kuthiwa sisiwaphi? Sizosikwa sayifunda kwa-Israyeli. Amen. Kwa-Israyeli sofika phaa kukho abantu abanjengabantu nje Ah, ne? But thina sovele sifike sihlale si-occupye certain lands thina. Amen. Kulapho ubu-royal priesthood ne? Noba yi-chosen nation, because sizabe siyi-nation thina ezenjengoJesu emhlabeni, Jesus. ephilayo. Oh, hallelujah. Amanga abantu sake sababona, sake saphila safana nabo. Hey. Kangoku sabe sasi-transformed because Aye. sasinda ngenxa ye-rapture. Ah, Jesus. Mamelana ngcwele, mamelana. Abo bantu abo kuthiwa, cela siyeni eBhayibhelini kancinci, masiyeni kuMatthew 19 verse 27. Okay, masiqaleni ku-28. Matthew 19 verse 28. Ufuna nto lapha Yesu? Ya, xesha sanivumela kamandi. Matthew 19, verse 28. Jesus said to them, I tell you the truth, at the renewal of all things, when the Son of Man sits on his glorious throne. So meaning the Son of Man, akati Son of God, ne? He is the Son of Man xa ilapha emhlabeni. Yeah. He's the Son of God xa in heaven. Ne? Amen. So nje iBhayibhile isithi when the Son of Man sits on his glorious throne. So meaning uYesu uzophinda abuyele kwa-Israel. Jesus. uYesu. When umtyholi ejule 1,000 years. Yeah. uYesu uphinda aze. Uze kule game ezojaji nations. Uzoze ezojaji amazwe. Indlela ebesenza ngayo ebantwini.
mamela kuthiwa uzohlala kwithrone yakhe. Jesu. So meaning ithrone kaYesu isekhona kwaIsrael. Mamela niyiphinde nicacisele ngoYesu. uYesu nguye yedwa umuntu osezulwini. Aphinde. Nguye yedwa umuntu wake wangumuntu ne osezulwini. Nguye yedwa uYesu owayenenyama. Yeah. Onenyama but uhlele ezulwini. uYesu namanxeba ayabonakala amanxeba wakhe because wayehlakiwe. So uYesu uyosi niva ithi nakubona mfuna John 6 verse John 14 verse 6 uthi ndihamba yothi ndonukselela Yeah. indawo uthetha ngathi uyosilungisela indawo phaa kweza ndawo zasezulwini asilungisele khona. Iseli ixeshana abo bakhoyo abalungiseleyo bazophinda babuyele iphi emhlabeni. Mamelani kabesela mntana. You who have followed me, will also You sit- who have yayive past you who have, so meaning followed, meaning uye nina naye nandilandela. So kanhle throne yam nina. Amen. Kubekeka mntana. You who have followed me will also sit on 12 thrones, judging the 12 tribes. Babela xa sifika pha. Oh God. Hey, I love. Israel. See the new creation. Jesu. See the royal priesthood. Ngoba thina uThixo wasidala okokutsha sisanxiba inyama yethu before asixhwile. So i-identity yethu ayiphindi itshintshe. Hallelujah. Yay my God. Lendlela uyiyo njengoba usindisiwe namhlanje wamkela uYesu unomoya oyingcwele ungumuntu omtsha. Jesus. Okwangoku awungathi awunandawo apha emhlabeni because awungowalapha. Bakhona abantu abafana nawe abakuthiwa zii-great witnesses ngoku abandimameleyo ngonishumalayo. Jesu. oPeter Paul. Oh, hallelujah. Xa uswelekile uzojoyina bona wena. Okay. Now xa umthole ejulwa phansi sizophinda sibuye kulo mhlaba. Uzozazi bana nihlale isherifini. Hey. Constantia. Ndanishunyezwa ngumfundisi uKlanisi. Yabo nje bunga appreciate ngoba uzabunda appreciate great bo. Uzabukonde what a man. That man gave me the word. What a man. Jesu. That man was suffering. Yenza sure that inkonzo kaThixo noba iyamsokolisa but he kept on pressing. What a man. That man fed me the word of God. Hallelujah. Ndasendimyekile uChrist ndingasamthandi ngola hlobo but ndaya kulaa nkonzo yakhe kwakuthiwa iWord Imperial City. Wafika lo mntu wandivuselela ndaphinda ndamthanda uThixo again. You will be appreciating me. Hey. Oh God. Lo maxesha lawo kuthiwa kuzabe kukho ipeace kakhulu. Ilion ungayithatha nje uyithi nje ayekutya kuthini kuzabe kukho ipeace engumangaliso ngelo xesha. Ulawula thina tata usifuba. Hallelujah. Kasidibana nomuntu ordinary egula uthatha nje ayibili kamadimoni. Hallelujah. I think lo maxesha ayiyethu Jesu is as deployed. Just think it. Because I don't believe healers. Healers jonga abantu efonini unyibilika amathimoni because ababantu aba ayisengo bantu ngabantu kala but ayisengo bantu ngabantu abalibambayo elizwe. Thank you, Jesus. What I'm trying to say, Hey. don't play with what you are given. What you are given is precious. What you are given, you're gonna see it practically one day. The definition that the Bible is giving you, hallelujah, definition. Even if your situation is
uhlolo ukhathi imbono yakho ufuna ubona ingathi ilizwi likaThixo aliyonto oliyaqoqa kanti ilizwi likaThixo lithetha inyaniso. Hallelujah. Hey. Asiyekulwa Titus. Oh God, Titus 3 verse 5. Oh, hallelujah. Titus 3, verse 5. He saved us, not because of righteous things we had, but because of his mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Ikhona le ndifunayo. Ifuna igama elithi by the washing of regeneration. Ifuna igama elichoyo. Regeneration, by the washing of regeneration. Titus chapter 3 verse 5. Yes. He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness. Mamelani manqele. Amen. Asiqualify into basilungiselwe into kangaka uthini. Amen. Yes, sir. Usibiza singaqualified. Usibiza si wrong endlini yakho. Yes, sir. But usilungiselele into ezinkulu. Mamelani ke thathe thathe. Qhubekeka uqale pha eqaleni. He saved us not on the basis of deeds which we have done in righteousness, Yes. but according to his mercy, by the washing of regeneration and renewing by the Holy Spirit. Mamelani. So meaning Tina see regeneration. See regeneration. Yeah. Ucreatewa abanye abantu abatsha kuThixo. Abantu abatsha, abantu angazange babakhona kuThixo. Andiye kuvesi yokuqabela imfanele. Masiye ku 1 Corinthians chapter 15 verse 45. Yo. Yabona bangcwele nje besithi iBhayibhile siyi regeneration. There was a generation ka-Adam. There was a generation ka-Seth. There was a generation ka-Abraham. There was a generation ka-Moses. All these generations. There was a generation ka-Yesu. All these generations ka-Yesu. Tina sikala tina ubakhona lesiyo kwi-book of Acts. Tina si regeneration from the book of Acts. Uyotsho ekugqibeleni kweBhayibhile. Singabantu angazange babakhona. First Corinthians chapter 15 verse 45. 1 Corinthians chapter 15 verse 45. So it is written, the first man, Adam, became a living being. So Adam was a living being. Was a living being. Oh my goodness. A living being umntu on the obstacles like when before usindiswe. You were a living being. That's why afunekanga usindiswe. Ugqiba kwakho ungabhaptizwa number 1. Xa usindisiwe ubhaptizwe. Amen. And xa usindisiwe ufuna ukunikwe isipho sikaMoya Oyingcwele. Xa unikwe isipho sikaMoya Oyingcwele ufuna uthethe ngelwimi. Amen. Those two things are important. Wamkela uYesu ubhaptizwe emanzini. So bakhona abantu abangabhaptizwa apha emanzini ayino. Zenibhalise umama umfundisi, friend imbhaptizi.
Kwaniphile isiphoso kamoya, meaning ability to speak in tongues. So ezinto ezi-3 ziqualifya into Amen. regeneration. It's when you are qualifying to be what? A regeneration. Okay. Asikebele. Mamela. Qala ubuyi-living being qala before Jesus. You had obstacles, you had limitation, you had shortcomings. You were right for sometimes uba right but uburongo kulapha kubone bakuyakongamela. So you ubu subjected kwi-error. Jesus. Like awukwazi uzinceda when you are a living being. Amen. Kubekeke siyintoni ngoku? The last Adam, a life-giving spirit. So thina thina ngoku kuba siyimo kwaKristu. uKristu meaning yena kuthiwa yena uAdam ebeyintoni living being ne yena uKristu intoni life giving spirit. Life giving spirit meaning uJesu gave birth to life giving spirit. Apho kungekho themba khona, Oh, Jesus. kungekho bomi khona, Yeah. bangena wena kulaa mnyango. Yeah. Ithemba Ay, ay, ay. khona. Yeah. Uyaphila. Ay. Where there is death, Yeah. kungene wena. Oh, yes. Ukufa kuyabaleka in the beach. Oh, Jesu. Mntanam, Ah. ukamamkela uJesu, ukamamkela. Mntanam, ukamamkela uJesu. Ukamamkela. But undiva man, ndifuna ukujonga nawe nje ndithi. It's fine, mntanam. Ndithi, uyi-life, what? Giving spirit. So meaning, uphuphuma ubomi. Yeah. Ungena esibhedlela abantu balelehlwa. Uyaphila. Uya straight kulo wena uze kuye. Uthi in the name Yeah. of Jesus. Yeah. Ndikhalimela umoya wokufa. Yeah. Ndikhalimela lo moya ulapha Yeah. uzise ukufa. Because iphinde iBhayibhile ithi kuwe wena apho kukho umoya kaThixo kukho ntoni? Inkululeko. Iphinde ithini iBhayibhile? I think awufunda incwadi yeRomans. Hallelujah, I'm not sure. Ithi iBhayibhile thina singonyana phakathi thina sinomoya kaThixo. Yeah. Sinento apha kuthi egenerator ishasa cannot disrupt this weather. Sinento lapha kuthi etheni evumbululayo khanifunde manje. Khawuye phana ku andikwazi ya ku Romans 8 ufunde u12 I think 13 le ndimfunayo. Romans chapter 8. 9. Romans chapter 9. 8 aku Romans 8 kalak 9 Verse 9. Alright. Verse 9. However, you are not in the flesh, okay. but in the spirit. So when now you are what? You are in the spirit. You are a life-giving spirit. Hallelujah. You are not in the flesh. You are just wearing the flesh. You are living in the spirit. So meaning the real you is the one of you are kulizwa kwa moya. Awuthethayo wena kulizwa kwa moya. No uyavakala wena. Hallelujah. Uyakwazi ukustop izinto kulizwa kwa moya. Because wena ungumoya. Yes, you are living there. You are not in the flesh, but in the spirit. If indeed the Spirit of God dwells in you. But if anyone does not have the Spirit of Christ, he does not belong to him. Okay. If Christ is in you, though the body is dead because of sin, Okay. yet the Spirit is alive Okay. because of righteousness. Okay. But if the Spirit of him who raised Jesus from the dead dwells in you, he who raised Christ Jesus from the dead will also give life
to your mortal body. Mamelan. Sino boya kaThixo apha kungaphakathi. Sizi life givers. Sizi life carriers. Where there's no life kungene thina tata. Ukufa kuyahamba. Where there's no hallelujah, where the apho singena thina khona because ina lo moya wavusa uYesu ngelabafileyo uhlala kuthi ngaphakathi and independent because nalo moya nathi sizovuswa hallelujah iphinde ithi lo moya noba umzimba wabantu nokufa akakungena lo moya uyawurevatalize so thina ngaphandle ukuthi kukho into eyigenerator apha kuthi ekubomu mangenyawo new creation. Mangenyawo new creation. Namhlanje I'm reviving you. My God, Isaiah, xa ebona thina, uthi I'm seeing people. Ukala bona uJesu kala. I'm describe uJesu pha Isaiah 53 wonke athethe yonke into yenzeka kuJesu. But aphinde athi, but I'm also seeing something. I'm seeing some people in the future. These people, they'll be speaking with flittering tongues. They'll be speaking with flittering tongues. Meaning abantu basisithi, power yethu over anything. Are you ready? Oh yes. To rebuild yourself now. So tell me tongues for 5 minutes. When you tell the tongues, what's that with new creation? My man, those take again. I'll tell you to them going in. Oh, you want to belong to generator into a party. I'm telling you, Uti kamkakapa basai. Because now tell you, ukufa kuwe, ukufa, uvusele umoya ukuwe, ubasebenze at your advantage.